Le a om thei teng i vekpi in ding dih ni. Topa mai-ah hun apna nei ni aw. A om thei khempeuh dingkhawm ni na, Topa mai-ah thungetna hun apna nei ni. Topa lungdam ung. April Topa nipi kal tawpna 28 ni. Topa diakdiakin tuni pawlpi in ah kum khat a khatvei ka neih uh ahi anpal nipi zong ahi a, tuni-in Topa na salpa cingtak lo mah zangin ah na Lai Siangtho kammalte sinkhawm le kikumkhawm ni-in Topa na mainuai ah Topa pulpit siangtho luan Topa kong ding kik hi. Nangman Topa ka leite lok inla ka kamte kek inla, aw Topa, zak ngei nai loh zah dongin Topa, mite lungtangah Topa khaici bang kituh thei dingin sathau ong nilhsak thupha piaksak ta in. Hun khempeuh na zia bang gualzawhna nong piak ding lunggulhin min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap uh hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Hai le a nuamin a tukhawm kik ding hi hang. Kipat lam man ding i tukteh ding a, a khawl lam ahih leh nuamtakin ah zunbukte, restroomte i zot theih hun dingin ah khawl theih zong sawm ding hi hang. Tuni i thusim ding zia pen siate in ah khoh zong a thak kong silh ni uh ahih ciang pulpit zong a zang hi hang ei. Anpal nipi zong ahih man maw. Ina tentan lai lian zong hi lo, sermon lian zong hi lo, thuhilhna lian zong hi lo cih khat in ah, a lai hawl in ah tai theih sawm ni in. I thupi ding pen ka teel mipa ciangkhut ci hi ding hi. Ka teel mipa ciangkhut. Gamlak Vakna a lian 17 a neu 5 sim ni. Gamlak Vakna a lian 17 a neu 5. Keimah in ka teel mipa ciangkhut hong sel ding hi. Amaute in nang hong phunsanna Israel mite phunna tua bangin kei kiang panin ka beisak ding hi, a ci hi. Khatvei zui kik ni. Keimah in ka teel mipa ciangkhut hong sel ding hi. Amaute in nang hong phunsanna Israel mite phunna tua bangin kei kiang panin ka beisak ding hi, a ci hi. I simkhiatna kammal a thakin ah Jesu Pasian in thupha a piaksa khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Tuni pen tentan lai zong hi lo, sermon lian zong hi lo, thuhilhna lian zong hi lo in ah a lai lian ah tai dingin ah i gel a. Tuni in ah i thupi pen ka teel mipa ciangkhut ci hi. Gamlak Vakna a lian 17, tang 1 tang 2 na i sim ciangin Topa in Moses kiangah Israel mite tungah thu gen inla amaute tung panin beh khat ciangin ciangkhut khat a beh tawh kizui-in a makaite khempeuh tung panin ciangkhut 12 la in, a ciangkhut tungah amau min ciat gelh in. A beh a beh in ah Moses pen kaikhawmsak in ah beh khat ciangin ah ciangkhut khat ta pia in ah beh 12 ciangkhut 12, beh khat panin ah ciangkhut khat ta pia hi. Tua ciangkhut tungah pen amau min ciat gelhsak hi. Amen. Ciangkhut tungah amau min ciat gelhsak cih ciamteh photphot ni. Ciangin ah tang 3 sim suak leng, Gamlak Vakna 17 tang 3. Levi ciangkhut tungah Aaron min gelh in. Bang hang hiam cih leh beh li tong khatah ciangkhut khat ta hi ding hi. Levi mi Aaron ciangkhut ah, Levi mi ciangkhut ah Aaron min gelh in ci hi. Hih pen Pasian in a sathau nilh, a ompihte vanzat, a ompih loh ahi a sathau nilh lote vanzat a kilamdanna i muh nading ahi hi. Levi mi ciangkhut tungah Aaron min gelhsak in ah, Gamlak Vakna lian 17 neu 4 i sim ciangin, tua ciangin kikhopna buk sung thuciamna mai nang tawh i kituahna munah tuate na koih ding hi ci. Thuciamna buk sung, puanbuk sung, thuciamna buk sung, tua nang tawh i kimuh dendenna munah tua ciangkhutte na koih ding hi ci-in ah Topa in ah Moses tungah thu pia hi. Aman zong a thupiak ngah le a thu ngah bangin ah aman zong mantakin ah sem ciatciat hi. Beh 12 hi-in ah, beh khat panin ah ciangkhut khat ta hi a, ciangkhut khat ta, ciangkhut 12 hong kipia a, thuciamna mai puanbuk sungah hong kikoih ciat hi. Amau min ciat gelhsak a, Levi mi ciangkhut tungah Aaron min gelhsak ahi hi. Tua tak ciangin ah, tang 5 tenah i thupi sim ciangin, keimah in ka teel mipa ciangkhut hong sel ding hi. Amaute in nang hong phunsanna Israel mite phunna tua bangin kei kiang panin ka beisak ding hi, a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian vanzat, Pasian khutzat, Pasian tawh a kizom ciangkhut tungah Aaron min kigelh pen ama ciangkhut pen sel ding hi ci-in ah hih munah na gen hi. Gamlak Vakna lian 17 tang 6 simsuak leng. Moses in zong Israel mite tungah tua thu a gen hi. A makaite khempeuh in a beh tawh kizui-in makai khat ciangin khat pai ciangkhut 12 ama tungah pia uh a, Aaron ciangkhut zong amau ciangkhutte lakah a om hi. Levi mi ciangkhut tungah Aaron min kigelh ciangkhut zong tua beh 12te sungah a vekpi-in ah tua munah Levi mipa ah zong kihel hi ci-in ah hih munah kimu hi. Tang 7 simsuak leng, Moses in thuciamna puanbuk sung Topa mai-ah tua ciangkhutte a koih hi. Thuciamna puanbuk sungah Topa tawh, thuciamna Topa tawh a kimuh denna puanbuk sungah Moses in tua ciangkhut 12te a vekin ah hong koih hi. Tang 8 simsuak leh, a zing ciangin tua thuciamna puanbuk sungah Moses a pai leh Levi mite beh ading Aaron ciangkhut selin ngumkhia a pakin almond min gah a gah hi. Halleluiah! Halleluiah! Ciangkhut dangte hinna nei lo in ah ama om in om a, ahi zong Levi mipa Aaron ciangkhut, Aaron tungah, a ciangkhut tungah Aaron min a kigelhna tua ciangkhut selin ah ngumkhia in ah pakin ah almond min gah na gah hi. Na lamdang tawh a mite a oplum, zahhuaisak lo a, a gualzawhpih vanglian Topa a minthang ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih na kituak in ah, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah, den a kipat cil lamah i gen mah bangin ah sermon lah ahi lian lo, thuhilhna zong ahi lian lo, tentan lai zong ahi lian lo i cihsa mah bangin tua danin ah a pai ihi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih ka ngaihsut ciangin ah Topa min tawh i vanzat khat peuhpeuh pen Pasian i theih, Pasian tawh a kizom van ahih ding thupi hi. Halleluiah. Samuel nihna a lian 10, a neu 12. Kihangsak in, i mite ading le i Pasian khuapite adingin kipasalsak ni. Topa in hoih a sak bangin hong sem ta hen. Topa in hoih a sak bangin hong hih ta hen. Kipasalsak ni. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah kha thu ah i thukhun tawh kisai hangsan taka a gum cinten ding nang le kei hi a, tua mah bang a gum cinten nang le kei tu ciangciang Topa'n hong mualphosak lo-in ah gualzawhna hong tawntung tua Topa'n minthanna thupina tang kik ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ka ngah mahmah hi. Ciangin ah Tapidaw bangkua sung panin ah, ei thu um thukhun tate bangkua sung panin ah a piang khat peuhpeuh pen Topa'n ei a dingah a hoih penpen a piansak hi cih i phawk ding thupi hi. Roma a lian 8 a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Halleluiah. Na khempeuh a hoih lamin piangsak hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Korin masa a lian 2 neu 9, tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholhsaksa ahi hi. Topa'n thupina tang kik ta hen. Nang le kei USA gamah hih dan a tualleng khawm ding a, pulpit khat a ngatin ah biakna i piak khop ding. Tunin leipi vanpi a bawl, nang na tel zawh loh, ken zong ka tel zawh loh, a nungta Jesu Pasian in a bawlkholhsaksa, hong gelkholhsaksa ahi hi. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Roma a lian 8 neu 26. Tua ahih manin eite bangzah in gina lo hi ta lehang, eite a hong huh dingin Kha Siangtho hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite a dingin hong thumsak hi. En ngen zo lo takpi maw? A kilawm bangin zong lungdam ko zo lo takpi. A kilawm zah dingin zong phatna pia zo lo takpi. Ei hang tua khempeuh eite hong huh dingin ah Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Rom khua ah sawltak Paul laikhak, Rom a lian 9 a neu 1. Kei Khrist tawh kipawl ka hih manin zuau thu ka gen thei kei hi. Kha Siangtho lamlahna tawh ka lungsim kitheihna ah zuau gen het loin mantakin thu ka gen hi. Halleluiah. Kei pen Topa sawltak khat ka hih manin ah, na ka sepna, thu ka genna ah zong Pasian lamlahna bangin a sem, Pasian lamlahna bangin a thugen ka hih manin ah zuau ka gen thei kei hi ci. Ka hihna khempeuh ah mantakin ah thu ka gen hi ci sawltak Paul in. Praise the Lord. Halleluiah. Hih pen thupi sa mahmah ka hi ve. Tua pen mimal khat ciat in ah, kei mi maimai ka hi kei a, thukhun ta, thuman thutak i suan le khak ka hi cih pen i phawk mahmah ding thupi. Tua in ah eite hong kem ding hi ci-in ah i gen nuam. Rom a lian 9 a neu 2 simsuak leng. Leitung si le sa ah ka mipihte adingin nakpi takin dahin ka lunggimna a khang hi ci. A si le sapih, nang le keimah banga lei a kibawl, lei khalah a nungta a mipihte a muh ciangin ah a huhnopna khang mahmah ahih manin ah a dahtha zong suak zel hi. Nakpi takin ah dah in ah ka lungsim a gim hi ci. Thumna simsuak leng, hih thei ding hileh amaute hoih nadingin keimah in Pasian samsiatna thuakin Khrist tawh a kikhenna ding ciang dong nangawnin amaute ka huh nuam hi ci. Tua ahih manin ah amah mah ngiat Khrist tawh kikhen ding zah dongin ah a mite adingin hih thei hileh a huhnopna thu na pulak hi. Tua ahih manin ah a mite adingin ah lei mihingte le Pasian tawh kikalah palai a sepna ah sih tanpha in a kipiakna tua munah nakpi takin kilang mahmah hi. Ina i hong cing ta ve, tawmkhat zom lai ni aw. Roma lian 9 a neu 33. Lai Siangtho in, en un, keimah in Zion ah mite muktuk theih nading, mite a puk theih nading suang khat ka koih hi. Ahi zongin amah a muang mite khempeuh tavai cih om ngei lo ding hi. Mite puk theih nang, bah theih nang suang khat ka koih. Ahi hang amah a um a muang mite tavai cih om ngei lo ding. Praise the Lord. Tua ahih manin na upna bangtan, na sep ngamna bangtan, na kipiak ngamna bangtan cih teh nading suang a na koih ahi hi. Tua ahih manin amah a um a muang mite ahih leh tavai cih om ngei lo ding ci-in ah na gen hi. A nunung pen Lai Siangtho hisak ni in ah, Late 86 tang 11. Topa aw, nang tungah hong thumanin na lampi ka zuih theih nadingin kei hong hilh inla, nangma min a zahtakte tawh ka lungsim pumkhat hong hisak in. Halleluiah. Tha ngah mahmah hi. Tuni-in ah i thulu pen a teel mipa ciangkhut. Tua a teel mipa ciangkhut pen a dang khempeuh 11 hinna nei loin koih bangbangin om a, umtun beltunin kitung a, ahi zongin Levi mipa ciangkhut tungah Aaron min kigelh a, tua Aaron min kigelh ciangkhut pen hong sel in ah, hong ngumkhia in, hong pakkhia in ah, almond min gahgah hi. Tua ciangkhut gah Topa tawh a kizop mah bangin, Topa pana a pai tua ciangkhut tungah na lamdang a pian mah bangin, nang le kei tungah Topa nasepna a lamdang Topa in hong gahsak nuam a, hong gahsak theih nadingin a teel mipa ciangkhut bangin ah tuni-in ah sel thei dingin ah na lungsim tawng, na ngaihsutna tawng khempeuh Topa in hong mu ahih manin, zaza upna khanin, kalsuanna khanin, sepngamna khanin, biakpiakna khanin, phatna a khan zo dingin Zion tanu tapate tungah hih thupha Jesu min tawh hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Nakpi takin ah lungdam ei le, hunte a mansak hi ning. Tun worship lam nuam takin ah vaisaiten hong lento ni in ah, amaute hun khempeuh ap hi ding a, minit 2 lianin sam lai-in ah zunbuk lam a zuan nuamte zong zuan thei hi hang cih tua kigen nuam hang ei. Ka lungdam ei le, Topa min thangah thupina tang ta hen.